Росгвардеечьяс сувтасны лыжнича вылӧ. Раиса Сметанина нима спорткомплексын пансяс Александр Легковлӧн кубок вӧсна ведомственнӧй чемпионат. Сыктывкарӧ воис матӧ 90 спортсмен. По результатам этих чемпионатов и следующих. Вермысьяслы вичмасны разряд да спортса мастерлӧн нимъяс. Судьяяслӧн зэв ыджыд опыт. Та вӧсна ордйысьӧмсӧ котыртам вылыс тшупӧдын. Сыктывкарын ог нин медводдзаысь чукӧртчӧй. Чайта да, ставыс бура мунас. Лыжнича вылӧ сувтасны нималана спортсменъяс. На лыдын Олимпиадаса чемпион Сергей Устюгов, Артём Мальцев, Денис Пицов. Россияса сборнӧйӧ пырысьяс да уна мукӧд вына лыжник. Наверное, для профессиональных спортсменов всё-таки является основным и главным стартом этого сезона — это спартакиада сильнейших. Став спортсменыс ӧні виччысьӧны спартакиада, мый котыртасны Тюменьын. Дерт, унаӧн дасьтысьӧны Россияса чемпионат кежлӧ. Сійӧс нуӧдасны Малиновкаын. Но колӧ торйӧн висьтавны и Росгвардиялӧн чемпионат йылысь. Тані ордйысьӧны военнӧйяс, но та вылӧ видзӧдтӧг, вермӧмсӧ зэв сьӧкыд шедӧдны, ӧд ставныслӧн зэв ыджыд опыт. Менам эмӧсь Олимпиада да Россияса чемпионатлӧн медальяс. Но ме некор на эг вӧв медбурӧн Росгвардиялӧн чемпионатын. Та вӧсна эм на кытчӧ водзӧ сӧвмыны. Могсӧ ме ас водзын сувтӧді, а сідзкӧ, кутам зільны веськавны пьедестал вылӧ. Спортсменъяс донъялісны нин Сыктывкарса лыжничасӧ. Олимпиадаса чемпион Сергей Устюгов бара на висьталіс, мый зэв ёна радейтӧ Сыктывкар. Я приехал сюда 3 числа, заболел. Ме вои Комиӧ январь 3-ӧд лунӧ, висьмі, вит лун куйлі ыджыд температураӧн. Куим лун сайын сӧмын на сувті лыжи вылӧ. Трасса эз тӧдса, а Сыктывкар зэв ёна радейта. Тшӧкыда татчӧ волывла. Тані век бура вочаалӧны. Ордйысьны кутасны нёль лун. Помас командаяс котыртасны спринт-эстафета.